Kenji era un joven del corazón de una ciudad bulliciosa, un lugar donde el tiempo se medía en el incesante zumbido de los autobuses y el parpadeo de las luces de neón. Sus días estaban llenos de palabras, de plazos que se acortaban, de la prisa que se aferraba a la gente como el polvo. Por las noches, su mente seguía girando, un torbellino de preocupaciones y listas de tareas pendientes que no le permitían encontrar el reposo. Soñaba con el silencio, con una quietud tan profunda que pudiera escuchar el latido de su propio corazón. Y fue precisamente en una de esas noches de insomnio que un pensamiento suave se anidó en su mente. Un recuerdo de las historias de su abuela, de un santuario lejano, escondido entre las colinas, dedicado a Inari Okami, la deidad del arroz, de la prosperidad y, de manera más silenciosa, de los zorros. Un lugar de poder sutil, donde se decía que la energía de lo divino se manifestaba como una brisa fresca, como el susurro de la hierba, como un aroma a incienso y tierra mojada. Por primera vez en mucho tiempo, una sensación de curiosidad tranquila, en lugar de ansiedad, lo impulsó a hacer algo. Empacó solo lo esencial: un termo de té de jazmín, un cuaderno vacío y la esperanza de que el silencio fuera real. El viaje fue largo, un lento deshacer de los nudos que la ciudad había atado en su espíritu. Los trenes se alejaron del acero y el hormigón, y el paisaje cambió. Las fachadas grises de los edificios se transformaron en techos de tejas marrones, luego en bosques densos de cedros y pinos. El ruido incesante de la ciudad fue reemplazado por la sinfonía natural del campo, el canto persistente de las cigarras en el calor de la tarde, el croar lejano de las ranas en los arrozales inundados. Cada kilómetro recorrido era un paso hacia la paz. Finalmente, llegó a un pequeño pueblo rural, un lugar tan tranquilo que las conversaciones se llevaban a cabo en murmullos respetuosos. Las personas se movían con una cadencia pausada, como si el tiempo no les importara. Los arrozales se extendían en todas direcciones. Un mar de un verde vibrante que se mecía con la brisa, sus hojas susurrando historias que solo la tierra podía comprender. El aire era fresco y olía a agua dulce y a la promesa de la próxima cosecha. Kenji sintió un alivio tan profundo que fue casi como si su cuerpo estuviera liberando un suspiro que había estado conteniendo durante años. El camino hacia el santuario comenzaba en el borde del pueblo. Un camino de tierra suave, salpicado de piedras pulidas por la lluvia y el paso de los peregrinos. Se adentró en el bosque al atardecer, cuando la luz dorada del sol poniente se filtraba entre los árboles, pintando el suelo con patrones de luz y sombra. A medida que ascendía, los sonidos del pueblo se volvieron más distantes y el silencio comenzó a tomar forma. No era un vacío, sino una presencia llena de vida. El crujido de las ramitas bajo sus pies, el suave vuelo de una mariposa nocturna, el murmullo casi inaudible de un pequeño arroyo. A lo largo del camino, los arcos tori de un rojo profundo se alzaban, marcando la transición de lo mundano a lo sagrado. Eran como puertas silenciosas, cada una invitándolo a dejar atrás una capa más de su inquietud. Se detuvo en un par de ocasiones, solo para observar el juego de la luz en el musgo que cubría las viejas linternas de piedra. El tiempo, que antes se sentía como un enemigo, ahora se había convertido en un compañero de viaje, permitiéndole avanzar sin prisa, simplemente disfrutando del momento. Cuando el último rastro de luz diurna se desvaneció, llegó a un claro en la cima de la colina. Allí, entre un denso grupo de cedros centenarios, se encontraba el santuario de Inari Okami. Era un lugar de una belleza sencilla y conmovedora. El edificio principal,
de madera oscura, se erguía con una dignidad silenciosa, su techo curvo cubierto de líquenes. Delante de él, 2 estatuas de zorros de piedra, con collares de baberos rojos gastados por el tiempo, custodiaban la entrada con una mirada serena y sabia. Parecían sonreírle. Kenji se acercó, la brisa de la noche acariciando su rostro. Olía a incienso viejo y a la resina dulce de los pinos. El aire era fresco, no frío, y llenaba sus pulmones con una pureza que no había sentido antes. Se sentó en los escalones de madera, mirando las estrellas que comenzaban a salpicar el cielo oscuro. El silencio era total, y no lo sintió como algo vacío, sino como una presencia tangible, un abrazo suave que lo acogía por completo. Las preocupaciones que había arrastrado con él hasta allí, las listas de tareas y los debería, se disolvieron en esa calma. Eran como copos de nieve que caen sobre un río, desapareciendo sin dejar rastro. Cerró los ojos. Los grillos cantaban una canción monótona y tranquilizadora, el único sonido que se atrevía a romper el hechizo. El aroma del incienso flotaba a su alrededor, una fragancia dulce y mística que parecía llevar consigo siglos de oraciones y gratitud. La brisa susurraba en las hojas de los cedros, y en ese susurro, Kenji creyó escuchar un nombre: Inari. Era un sonido tan suave, tan lleno de paz, que lo arrulló lentamente hacia un estado de duermevela, un espacio entre la vigilia y el sueño, donde la mente por fin podía descansar. No soñó con personas ni con eventos. En su lugar, soñó con la luz. Se encontraba en un lugar que parecía estar hecho de la esencia misma del santuario. El suelo era de tierra fértil, y de él brotaban brotes de arroz, cada uno una diminuta joya de un verde brillante. El cielo era de un tono azul medianoche, salpicado de estrellas que formaban constelaciones que nunca antes había visto. Y en medio de todo, una presencia de una calma inmensa y una calidez infinita se hizo visible. No tenía una forma definida, pero Kenji supo que era el espíritu de Inari Okami. La presencia de Inari no era imponente ni abrumadora, sino más bien como la luz de la luna que no exige ser vista, pero que ilumina el camino. Flotó sobre los arrozales y los brotes se estiraron hacia la luz. En la distancia, Kenji vio a los zorros, los mensajeros sagrados, moviéndose como sombras doradas. No los vio con sus ojos, sino con un sentido más profundo, una conexión intuitiva. Comprendió que el poder de Inari no residía en milagros grandiosos, sino en las cosas más simples y vitales de la vida. La persistencia de una semilla que se convierte en arroz, la constancia del sol y la lluvia que la nutren, la generosidad de la tierra que lo sostiene todo. La voz de la deidad era una sensación, no un sonido. Le habló de los ciclos, del plantar y del cosechar, de la marea que sube y baja, de la noche que cede el paso al día. Le mostró que la paz no es la ausencia de movimiento, sino el fluir armonioso dentro de ese movimiento. Le enseñó que las preocupaciones de la ciudad, los ritmos acelerados, eran tan solo una parte de la sinfonía de la vida, y que siempre había un lugar para el silencio y la quietud si se lo buscaba. La presencia de la deidad se desvaneció, y Kenji se encontró de nuevo solo en el claro. No estaba solo. Las estatuas de los zorros lo miraban con sus ojos amables. La brisa aún susurraba en las hojas, y el aroma a incienso se aferraba al aire. La luna llena se había elevado sobre la colina, y su luz plateada bañaba el santuario, haciéndolo brillar con un resplandor etéreo. Se sintió más ligero, como si su espíritu hubiera sido lavado por un río cristalino. Los nudos en su estómago se habían deshecho.
La inquietud en su pecho había sido reemplazada por un profundo y vasto océano de calma. Se levantó, su cuerpo y su mente refrescados como si hubiera dormido durante días. Se inclinó respetuosamente ante el santuario, no por obligación, sino por una sincera gratitud. Dejó su cuaderno vacío sobre uno de los escalones, un gesto silencioso para mostrar que la historia que buscaba no era para ser escrita, sino para ser vivida. La paz que había encontrado no era algo que pudiera ser capturado en palabras. Al amanecer, comenzó su lento descenso de la colina, con el corazón lleno de una quietud que antes solo existía en sus sueños. El canto de los pájaros era más claro. El rocío en la hierba brillaba con una luz más intensa, y el mundo entero parecía vibrar con una armonía silenciosa. Regresaría a la ciudad. Sí, pero ya no como la misma persona. Llevaría consigo la brisa del santuario, el aroma del incienso, la suave sonrisa de los zorros de piedra y la profunda lección de que la paz siempre reside en las cosas más sencillas, si uno solo se toma el tiempo de escucharlas. Y mientras el sol se alzaba, pintando el cielo con tonos de rosa y oro, Kenji sintió que su alma, por fin, se deslizaba en el sueño más reparador de su vida. Ahora, tú también. Siente el peso de tus párpados. Deja que la brisa susurrante te arrulle. En el silencio de la noche, las preocupaciones se han disuelto. La quietud te envuelve y la paz te ha encontrado. Descansa ahora, en el santuario silencioso de tu propio corazón. Este relato está diseñado para ser una experiencia relajante, con descripciones tranquilas y un ritmo pausado. Si te gustaría continuar explorando la mitología japonesa, o si quieres que te cuente otra historia para el sueño, solo tienes que decírmelo